Hoki rawa mai ki te ao tūroa, e whai ana te kāwanatanga i te pūtea e nama ana ngā tauira whare wānanga o mua ki a rātou. I roto i tētahi pūrongo a Te Manatū Mātauranga o Aotearoa, tata ki te waru piriona tāra e nama tonu ana ki a rātou, mai i te ngahuru tau 90. I kōrero mātou ki tētahi Māori e utu tonu ana i tāna nama, hei tāna ehara i te ngāwari. He kaiako a Marama Hune i te Kura Kaupapa Māori a rohe o Mangere. E mahi ana ia ki te utu i tāna nama, 30,000 neke atu mō nā mahi i te whare wānana. Te wā ka mate au pea. Um, i tēnei wā ki taku tirohana tērā pea ka tae atu au ki te 55 tau. I roto i tētahi ripoata i puta i te Tāhuhu o te Mātauranga, tata ki te waru piriona tāra kei te nama i nā tauira o Aotearoa mai anō i te tau 92. Nō reira e whai ana te kāwanatanga kia whakahokia mai ēnei pūtea. Nō reira kua puta te āwanawana a Mārama, Kua ono tau a Mārama e mahi ana hei kaiako, tokorua ana tamariki, ā, 6,000 noiho kua utua ki nā nama whare wānanga. Hei tāna ehara i te mahi nāwari. He uaua, you know, he uaua te whakahoki atu te moni, ā, kei te try hoki au kia hoatu i ngā whiwhinga ki ōku tamariki, ki tōku whānau, ā, engari ko te nuinga o nā moni kei te, kei te hoki atu. Ia marama i te whare wānanga pēnei ki ēnei tauira, kāre ia i tino whakaaro mō te nui o te utu. Engari i āianei kua rerekē ngā whakaaro, hei tāna he nui rawa te utu mō te hunga tauira. Ko tāna anō me whai huarahi māmā te kāwanatanga mō te hunga whai ake. Ina ka noho pūmau ki nā moni kua hiahiatia e nā tauira, kaua tāpiri te GST me ērā, tērā pea he, he māmā ake tērā. E mataku ana a Marama Hune ki te hiahia te kāwanatanga kia tere te utu i nā nama, kei kore nā whakatipurana e hiahia haere ki nā whare wānanga, ka noho hei ngoikore ki te kāinga. Tāpara Tāwhai, Te Karere.